Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV bethunani sana ndifunyenwe ke ngabantu ndifumana ii-questions zoba ingaba uAmahle Biyela ukhulelwe na. Abantu babona ii-videos kusithiwa ukhulelwe, abantu babona andazi noba ii-post okanye kwii-newspapers. So ndaqonda hayi makhe ndenze ke le video as well as share i-response kaAmahle kule nto ke ye-pregnancy. Now into eyenzekayo ke kwividiyo ebendiyibonile mna ndive umntu ethetha ngento yoba kulaa newspaper kwakubhalwe i-article kaMpumelelo engenelwe ngamapolisa kusithiwa uAmahle is heavily pregnant. Ndaqonda uba heyi ndandiyifundile i-article yeSolezwe zandiyibone mna into yoba pregnant kaAmahle, ndava nje uba kuthiwa wothukile kwaye uyabhala ii-exams, so imphathe kakubi loo nto leyo. But ikhona i-comment endakhe ndayibona kwipost eyayifakiwe kwipage ekuthiwa Zizingane Zesithembu on Facebook, kufakwe uTirelo. Wathi lo mntu kubhizi, we haven't seen his wife that he lives with in Ballito in a while. Umfake naye after Tiri. The newspaper article said she's heavily pregnant. Congratulations to her and Sibindi. So ubhekisa ke ngoku kuAmahle ngoba kaloku kwakuthiwe uSibindi uyekunye noAmahle eBallito. Now uAmahle ke kukhona ulive bekhe wamenza on TikTok, waphendula ke caba ekhona umuntu obhale ba kuthiwa upregnant on Facebook. Ndayidlala ke ilive, then uAmahle waphendula ke waveza ke nesisu sakhe ebonisa ba kwenzeka ntoni kanye ebomini bakhe in connection with i-pregnancy. Ngikhulela Facebook. Kushabani? Ubani lo shilo? Ngiyafuna ngiveze isisamla. Uyolokazi wa Facebook so you are pregnant. Hayibo, umthadini. Hi ma, guys. Hello. Guys. Hayibo. Nengane nje lacho. Abantu bayakhuluma. Yangwazi ke lokho nimvile ke bethunani uAmahle uthi yena akayazi loo nto leyo yokuba ukhulelwe, and I know from i-lives ebeqhele uzenze beqhele ukuthi yena usemncinci usafocuse ezincwadini zakhe into yoba nomntana akakayicingi noyicinga. So mna ke bendizothetha nje into endiyaziyo, andiyazi into yoba pregnant kaAmahle. Khange ndibone into yoba upregnant, khange ndive into epregnant yoba upregnant ngaphandle kwezi rumors nje zithethwayo on social media. Anditsho ke uba ziyinyani okanye aziyonyani, mna I just shared what I heard, what I've seen. Nani ke nizivele from uAmahle le live wayenze ngoSeptember, yabo. So andiyazi ba angaba heavily pregnant njani ngoku ngoSeptember besithi yena akayazi kwa into yokhulela kwakhe. But ke I guess time will tell. Enkosi kakhulu ke ngothini bukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo landelayo. Bye.